I gave you my heart. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me Sarbo Engti. Si arni ding olo nangtum pen chetong longle, lasi pini abang ke pujo Bon TV Karbi Band Hemkurung along jui dai pu, lasi nanglang dun mo vlogs abang. Lasi dak pensi pangcheng mo dei yo non. Pini tovar beng ansi dolang yo. Lasi dak pensi pangchengpo, lapu Mon TV Karbi live dampo. Jongsi nanglitum laso channel pen check dam tha, ne description along mo link pipo. So finally guys, Hemkurung along le chilo yo. Chuda phursi lap lo. Lasi non angsong lo ta prangpo, tangte angsong lang lo, jo dak ke. Ku ke Rangsoli dam tovar lo yo. Lasi non yo, angsong lo pu. Finally guys, so arlu bom lo, tangte lang lo anta, lasi dam bom lo yo no. An dei, phi pen pai dam lang. Phi pen pai dam dei yo. Phi pen nam pai lo lake. Si. Nang bom lo. Nang arlu lo yo. Arlu lo mane step bang do mati dei lasi. Nang lo jo. Arlu bom lo. Mon TV Karbi ke biar si dolang lo na. Tumang arlu bompo he. Dei. Nang bom lo si. Yo. Arlu lo la. Penang an arleng do, mane dak ke hedi. Bisi ke monit ong ke la Sewa Sri Puja mati dei, la aber lom ason pilo ajat. Monit atum lason ajat kejor, lason kecho ahormu ason jor tu do. Non nang mane Sewa Sri parkrak lo. La Sewa Sri ahut a-vlogs ta ekta ne samar elo mati dei, nya si hala. Jongsi Sewa Sri ahut a-vlogs abang nanglitum lang lang te ne mo link description along halaso apini link nangpipo, nanglitum check tha. Pusi non arlu bom lang yo, ingcheng pingan mane arlu lo ti chethe koson ho. Lakhap a-system ya lo mane hu ber ben man ti jo ding ke. Step dopik lang non hang song da, lasi non itum arlu bompo tangte. Lang bom. Arlu bom lo dei, lang bom lo. Wah. Lak lo kali. Ikeng harjak lap ti. Pen. Lapu ke kang kesang sang adim lo. Ne semeng sang longlo dei lapu ke he. Dak ho, angni adim. Yo, angni adim lo. Views lang hu arum jo. Mesen. Yo dei, lang nang tha. Arum lo lake. Dak kesang ni, nini nangpo, ya lo yo. Ha. Pulo yo, abit side. Bisi bisi ke ladak ke ne kejui apor hedi. Boyfriend girlfriend dunsi vang vang. Oh, tani tung pini boyfriend girlfriend dong vangli hedi. Abu, Mon TV Karbi pensi vang yo. Hala ta mane video bonai lok lang hala ke. Ne ju ya lo mane Sunday lason ya lo jo. Room do borong matsi nang bar plot ya tangte. Angsong le arlu thu nang dei. Lang no. Non jo, dam bom lo. Oh, arni atur jo. Amo hala hadak mo kesang adim lo, lapen non hako. Dak te longlo sang adim. Memories, nening dalang laso adim along ne. Kopi arni ahut kevang, 2019 ahut kevang, nening dolang dak kangni po non ta. Ako laso step along ta, kosong den miyong. Hu song den lo. Nai sun ahut video ta nelo clip do, TikTok trending ahut he. TikTok along video bonai dun pulo ta. A clip abang paklang ke lo he, so enjoy, mane netum jirpo atum pen do laso arni abang lasi. Dak lam nai sun ahut lo ho video nangkuri. Jo arlu loi la. Dei, lang bom dei, don atum. Tangte guys, finally. Amo pen adim si dolang, dak sang lang pu yo, Mon TV Karbi aphan inghong chola, tangte along mo dak sang lang dei. Huh. Lang ma lang, aber la-an lang ta lake. Video chobonai lok lang lasi. Itum nami chingki, chingki bom mang, dam bom mang, tangte ako dak pen angsong an karli aphansi ako bor-ithu po de, tangte nanglangdun bom thu bom mo. Finally guys, non damthupo jo de, damlo, lasi langdun thu non. Montri Karbi aber aso dolang non arlu bomlo, chetong po netum ako arlu thupo de banghini. Na. Finally. Mon TV Karbi. Hi, bro. Hello. Kosonlo, nangkarlu lak o ma? Lak piko em. Ane step do mati jo. Anta netum hedi. Hau arum pen nangkarlu he jo di, non anta angsong lele lang, angsong le aphan penang an ding lang jo lasi. Arjudun noi. Jo. Mon TV Karbi. Subscribe vek non, lapen like pi vek tu de. Koson men nang channel amen he? Neli channel amen ke Sarbong Ingti pu. Mo lako link description lo do tahai bo. Channel link ma. Te Sarbong channel ta subscribe tha, nijirpo. Sarbong Ingti channel amen, anke link abang, lang channel link abang ne description along piponpo he, mo check damnon. Tangte angsong arlu thupo de, nanglangdun thu non. Angsong karluji ingtui peklang. Yo, jirpo, selet le dam le lo. Damlo. Nangpaklang ponpo. Yeah. Nelitum angsong monit atum do kedo he jo. Ne pu side lo. Si. Nangdun non. Step yo. Oh, step by step yo. Nang o korli. Nanglitum sitame nang visit selang tame nangjui tame at place ke henlo mesen. Si. Finally, finally. Nang arlu lok lo lata. Mon TV Karbi. Lago korli. Jo puta bang atum lang dang ton tung lo. Nai sun lok lo tung he. Ledappo dei, nangdun momo, ledappo, ledappo. Lago korli, hahok lang. Ingtui ving mati, ko-an ya bear pensi nangkarlu lam mati ho. No, puke bang. Kelang nam atum jo ne suning ti lo hade. Main adim ke hu dagan lang ho de. Hu dagan si dole. Jo. Nang sob bang kelang nangtum side lo. Mon TV Karbi. Dak ke ekta aklam lo ho. Aneli kesang adim dak ta ako. Aklam jur lo ke lapu ke mo kedam ho si direct nangpaklang ponpinpo lapu pen bang ke. Ane gari van un ke van un heng cheng hoi ta jo ali pen nangtup theklonglo. Si. We. Lahenlo. Lasi arlu nangpo. Hu puta bang atum do-o jo kelang nam atum hadak kesang adim lo tangte. Dam nanglang momo. Itum ang non bang ke, laso tovar si dampo dei. Hula do atum lam pu dampo pu pong ke, pu mo sunpet ponsi nangpaklang thupo yo. So guys, finally ya dambomlo. Rompik dei. Kangni adim. Te nangdun bomlo, langdun bomlo, dambomlo. Oh, views sonlo, langmesen dei. Wow. Mon TV Karbi. Finally, guys. Non lomso tele daprangpo, lasi nangdun non dei ante, tamam mang jo ho. Sob kelang nam atum non dambomlo. Si dei. Chuta phursi laplo yo, mane bike pensi vang mati, ke hala Mon TV Karbi ansi veklo yo, amat asap speed check le hang ke la. Tomon vang amat. Jo. Bo phursi. Yo, thangthelo, to thang dak ke, dak ke. Aklam le daprangpo dei. Murti hengno pen pangcheng ponlo jo. Dak pen pangcheng ponbomlo lahai apot ke. Yo, puta vlog semar bom. Puta jo. Anke lahenlo tovar ke ve ke. Murti arlong jo, arlong kosonlo. Ako ahut mane ladak tomo abang ke la-an chinidun ya. Tomo chinine, sitame bang chethan than ke Arnam ningthi hak masi murti hai kosonlo phangno la pu lasonsi arjulong heta. Ahok ne ahok hini ne tomo abang chini pame mati di lasi adim abang le jo. Sono lang mesen di guys. Nanglitum tame nang visit tame dak ke mesen a place abang. Si dei, non arlubom abang jo. Lake sob murti hengno, kehengno tang murti sai dei lo jo. Lake. Paklang. Ya. Te, damnang dei, vang-o, nangdun non. Lahenlo murti. Oh, lang-o, lahai no. Si, recho si kelong ni-et pen dei yo non, kopu. Arlong sai dei lo yo. Lang tame. Sop. Son arlong sai dei lo puke. Kaprek avele yo. Dei. Yo. Lang tame yo. Sop arlong sai dei jo, lahen ta jo. Sop son sai dei. Mane, ke-art aniyom lang ke lanon ke. Tame hako ahut ke, ke-art Mon TV Karbi. Video chobonai longlo, lasi. Dei, son la views ke lang mesen dei. Jongsi lang mesen pote like pinon lapen comments lapen subscribe pik tu dei. Si jo. Hapu atum na bang atum na do. Dak ke bang arnam chardom ver adim lo yo. Piyotar ke. Piyotar dopik kali aho he, hu sung den jo, pak, aber pak, porong long aber an. Ta la bang atum ham paklang un-et tahai, paklang un-et tahai, ya tame try lang lang dei. Jongsi un un-e tame ako mo. Namang than thupo. Ho guys, non hem damlo dei yo. Nanglang mo mo. Hu vangsong pen. Nangsun lo non, hem dam thubomlo tangdeng lang mo mo. Guys, highway theklonglo hu lake. Wow. Oh, lang mesen dei yo hu pinglong riri he. Cha. Chingdon tai mat. So guys, non hu angsong pen jo non ako room an nangle chelo lasi dei. Nangde lake amo aber hem lo. Hu la gate le boyo tangte dambom nanglang dun thubom mo. So guys, finally aroom nanglelo yo inglong pen. Lo gate lo. Hem lo yo, amo hem lo. Non ke highway nanglelo dei yo, ani pilo yo. Ko ke way to Numaligarh and Bokakhat pulo, nite hem chedam ta tovar pulo dei. Si jo. Views mepik. Penang nanglang gari lo lahai ke yo. Kepu ke Rangsali. Si dei lang mo mo. Neli ke nang style lo, Mon TV Karbi still. Hu angsong si dolang ho. Sining le alo dei, non yo, bike, dak si lo. Mana yo bike ke. Mon TV ha sanghong lo, hala angsong si dolang. So guys, gue MC Dami tuang lo yo. Lasi, pini vlog si dak si pajut kokpo, jongsi lang mesen pute like tha, lapen subscribe tha, jongsi neli channel along akimi nanglitum. nangkehumri lang pute lapen ansi neli sitame nanglitum aphan video kevanji aphan ansi neli sitame nanglitum aphan bor-ipo lapen nanglitum sitame ansi nangchepaduk pen nephan sitame nang support tha, la-ansi pini vlog si pajut bangkoklo. Kardom Karbi Anglong. See you on next vlogs.